Who are you? And what are you? Where are you coming from? Wetin you dey find here? I dey go see na. Oh, you never hear? Hear wetin? They say e get pot wey fall since yesterday. Pot? See, like this now. See my own here. I don go collect my own. They say anything you tell this thing now to do, na wetin go do for you. What? Na wetin me I go collect my own now. Me now, I dey go my house now. You mean say na since yesterday this? Since yesterday, boss. Me, I don dey go. If you wan go collect your own, you go. Me, I don dey go. Bye bye. Ah, where this thing dey now? Ah, hey. Who are you? And what are you? Where are you coming from? Anybody wey dey lie for this house, I wan make you show me am. Ah, abeg, show me am. Sonto, how are you? Ah, so where are you coming from? Daddy, I'm coming from lesson. Are you sure? Yes, Daddy, I'm sure. Okay, go inside, my daughter. Yeah, my daughter. My love, good evening. Ah, don't love me. Don't love me. Ah. Wetin I do now? Don't love me. I don cook your food now. Your food dey inside. Wetin I do? You don cook my food. I know. I know. Where you dey come from? As in how? Ah. I dey ask you, na you dey ask me as in. I say where you dey come from? See me see wahala. Wetin make you come ask me that question now? I go church now. I was still Jesus. I never. Come, come, come. Hey! Hey! Ah, wetin be that? Who slapped me? Uh-huh. Where you say you dey come from again? I'm coming from church now. Jesus. Ah! Hey! Ah! So you dey lie since? Omo, this thing dey work o. You see your life? You see your life? You see your life? Since I know you, you. Since I know you, I never cheat on you before. Eh?